Hola, hoy les voy a leer un cuento. Se llama Había una vez una gota de lluvia. Está lloviendo. La lluvia está compuesta por muchas gotitas de agua. Mi profesora dice que cada gota de lluvia forma parte del ciclo del agua. ¿Qué es el ciclo del agua? Vamos a descubrirlo. Cuando una gota de lluvia cae al suelo, penetra en la tierra, la humedece y la convierte en barro, o se queda en la superficie y forma charcos. Luego se va por las alcantarillas o se acumula bajo tierra y al final llega a los lagos. Pero aquí no acaba la historia. El sol calienta la superficie del mar. El agua más caliente se convierte en vapor de agua que sube al aire. Esto se llama evaporación. El vapor de agua no se puede ver, pero está por todas partes. Así es como se seca la ropa mojada. Y es por eso el agua de las fuentes va desapareciendo poco a poco. El vapor de agua se eleva por el cielo. Cuanto más sube, más se enfría. El aire frío vuelve a convertir el vapor de agua en pequeñas gotitas. Estas gotitas forman las nubes. Lo mismo ocurre con tu aliento en un día frío. Las gotitas de agua de las nubes se hacen más grandes y más pesadas. Y cuando son ya muy pesadas para seguir flotando en las nubes, caen en forma de lluvia. Si el aire es muy frío, las gotitas se hielan y caen como copos de nieve o granizo. A veces llueve demasiado y otras veces muy poco. Y a veces llueve lo justo. Cada gota de agua de nuestro planeta se recicla continuamente. Por eso se llama el ciclo del agua.